Aprang si malong news kelang arat dona phanta kardam pajiriglo kardam pinia daba berta arjuponik tha arjupon pe aprang pinia berta thepi kopi pidama arjuponik sinang MSC kang wainang leji dog BJP rat nang kebat. Borjan hawara me tum flicker में नरकेप ang बैंक के बाया बाफामन के पार West Karbinglong Labor Union atau menferang kiamai ke Papua. Langparpan diuria rong along MSC Pawan Kumar Raya pan anikang sampai ke Cepaklang. APHLC Hauragat LA Kongchun Bang Ruby Singh rong hang pen kania terang arong tuwar ke top. Balipotar Sport Association Arpu Kacelar. MSC kang wainang leji dog BJP rat nang kebat thang ni phain kora nar kebar ni lombajong constituency arlo dog terang arong along asong kaprek men BJP along kachbog na birta long do jasemet APHLC Congress asong ben bang pharup tum BJP along chingbedu labang so BJP along kedeng ami along KAS CM Dr Tuliram rohang alu hisar po aman pen chetong don lapen MP Horan Singh be MLA Bida Singh Leng BJP East Karbianglong District Committee ami Phudhon Singh Teron pen chenglok KAS IEM IMAC pen chenglok atum pen nang an ke thegeding atum chetong Langparpan diuria rong along MSC Pawan Kumar Raya pan anikang sampai ke Cepaklang. Kupili konstituensi angkang kedo langparpan diuria rong aradatum MSC Pawan Kumar Raya pan aning ke phope alam perang ke ang nutang pachinidun. Ningkan pho MSC Mandera Pitarat apan kerap awe pusi ning Jepon. Radatum aning dupen ke Cepaklang ke damtang ningkan pho KAC MSC Kilega hut BJP pen ke Cepahaidun Pawan Kumar Raya pan radatum thurpaksi keong dung avot pen pe haidun lo. Bon sitame Pawan Kumar Rai pini arni anta rada pan thang akera babelang lapenan chota kalilang kili gahut alang rong rada pan kacecak tekang alam anta cepepleng tek tepusi rong rada tum perang kia tum apanang pachinidun lasi non kewang jiarni KASC MSC kili gahut ke Pawan Kumar Rai apan vut pitek thelo pusi rada tum chethan rinti phelang pipen Bida Singh Teron Malong News. बोले कि हम लोग के मान लो कि रास्ता मिलल राबिस वाला धन कुमार बनौलन ओकर बाद हमने के बूढ़ा पेंशन एक बार मिलल वो बंद हो गई किसान निधि एक बार पौनी जा वो बंद हो गई। इसके बीजेपी के आने के कार्यकाल में रास्ता हमें मिला किंतु रास्ता बोले थे कि PMGY में दिया जाएगा अभी तक क्या हुआ तो इसके बारे में हमें इतना खास तरह पता नहीं है। APHLC Hauragat LA Kongchun Bang Ruby Singh rong hang pen kania terang arong tuwar ke thokpi. Pini tere ni phai siar ni lakha krei pho Mohamaya constituency ke parlo sar ek timung polling station kania terang arong arada phan APHLC Hauragat LA Kongchun Bang Ruby Singh rong hang hin pen tuwar selam pipon lapen ke thok pipon ajok hada ke do arada tum Ruby Singh rong hang aphan ke arna mateng lu pusi hada arada tum ning Jepon. Athe ke IM Lun Singh Teron along ta apong towar chohang damlo Kongres Sorkara huta hangdun piglo citame nang pipedadlo non Sorkara wepina tumsi towar nang keselam pia jok churu piglo la pending ing sam piglo non kewang jikile ga hut ke APHLC apansi vut jok bek pusi hada ke doa rada tum ning jedun dong mukak pen Daniel Son Timung Malong News. Ko an lo 12 bosor ani tum la puna doi lo jong sitame niritum BJP tumalong ta hang duniglo alang litum thalang putanan pon danang pitek thelang lasi ni tum alang li Ruby Singh rong hangalong ni tum chingwai don lo lasi alang lisi pini ani ke la alita na piglo nasinang rapon niglo lasi alang thegi chu amunit pute ang song kangni ang song ang hoi kangni le alang thegali karbi munit kaching hon theksi
munit ke karbi palo lasi khe ke ching hon thek alang li Robi Singh rong hang han lo lasi peneng election ke Robi Singh rong hang phansi ni tum ke pahai Ji anut long phantani tum toar nang ji polam thebang ni lipin podon lo poi fistan non putani tum che theklong le BJP pe non Bharatiya Janata Party tum do bom puista me ni tum pin podon lo stamin non putan anglang le lasi non ni tum long nangkelang kechuning ripen alang li sar Robi Singh rong hang alang li sarkar we pin pen stami ni tum han nang chipaduk pen pen aja kong chiti pen ni tum han towar la pen ni tum han patang pilo asini ni tum ke peneng bang ke madule ni tum han nang than ba wang puistami ni tum bang kroin thek thelo le salang li phan sar Robi Singh rong hang phansi ni tum ke vot pivek por la pen ni tum dana kam tame ni tum cherap dun Borjan hawarame tum flicker nerkep ang deng ke baya ba farman ke bar. Flicker nerkep ang deng karbiri sonim sorong aje thereponi pha isi pen ke chenglo. Laso arong aje along ke cepate dunjia phan hawartina tum tatara langsu jutang aklam an ke bar chejeng igron lo. Lason si thereponi pha isiar ni anarlo por pha isira chete mapor HDP methang jutang asa hemalong pen borjan karbi jutang asong hawar ame tumta ason ke cepate dunjia phan tara langsu an bar tanglo. Labang so hut KASC I speaker mate Borjan IMSC Longki Timung pen VDC chairman Raj Buteron abarim PWD chairman Krista Rongphar abarim KLNLF Klembang habe tok bipen chenglok Borjan hawara long manpeng ke dola pen jutang kaching hona bang phua bang phiatum chetong dun barbia prang Borjan karbi jutang song hawara mei pu Jona Singh teron pen pherang ke phan nang pachini duna tengke nona phong ke nilituma hawara richoi janga tuma phan ke than kimum joy ke lapen mo kacepate hutami mesen pen nong esitami long ponji pusi lam thejai pon lasi pipen cheng no lasi kelung ke kan kabe khai to ajutang ibat pachan ye phan do ko jarin pasi dak Borjan homosti hawar mai present pen secretary apa member doan apa netum karja kajeng hon kote yutuman ta siap situasi dak indeng flicker nerkep karja kepacun ye phan netum jarin pasi pini kicengani pen cengrum lo West Karbbi Anglong Labour Union atau men perang kiamai ke Papon Thereponi phai isiar ni dongkam mukam along West Karbbi Anglong Labour Union atau men perang kiamai ke Papon labang so perang kiamai along jasemet ke bang jiaru acikloni phai isiar ni mede katalon je phan lam thechip jaipon ke bang ji mede arani dongkam mukam along si katalon pon je phan chisik pon je lapen halas sahut ke SCM Dr Tuliram rong hanga phan ta kachitong don je phan perang kiamai along songa kongchun bang manap kram salapen amei phu borson kro tumpen kachuning ripadapon labang so birtanang ke pali abang dongkam mukam pen janta be lapen lorison teron malang news non itu mede abang ke lebar tum an ke isi bang international pen puisa me ke thik tang arni lo an si so arni bang ke mede arni bang ke lebar tum arni pusi bang nang hok pi tang le pot an si li tum bang ta non ke bang ji lebar ke mede arni bang ke la lebar organization tum ta tum ke talon dun ji mate so arni bang awareness lai ta deng ke deng ponji lasu kisik along bangke Ladak Karbbi Anglong rat doan lapen ke theke ding tum an sitame nang pacheton nun pen kirap lapen Ladak ali racham nang pa piduni phansi ni tum pini press media tum phanta chehang ben si tum than pachini pon lo Balipothar Sport Association arpu kachelar Pini theren ni phai siar ni Balipothar Sport Association chiak pen BSA along ke dobom abare matum arpuchi oponsi puthoda kimi arpu deng pontu mai phu joy babu ingti sahem chunbang amorbe athletic chunbang rideng killing dihin chunbang kamsing be pachethang chunbang anil tokbi bang ko rapho susia tumaphan bang phuing wai pon hanjang langso pen Rajib Chandrongpi Malong News लान से पिनी आडा बेटा के कांगटन पोनिकलो डोमे ठाक में कार्डम